Wardakosta su punto di sosten na Hato tin un hefe nobo. Wardakosta pa 12 aña i mei, di kual e último 5 añanan Bas van Heeringen a traha komo hefe di punto di sosten di Wardakosta na Hato na Kòrsou. Awe, Bas van Heeringen ta bandoná Wardakosta. Entre tantu, Stephen Roll ta e hefe nobo di punto di sosten. Stephen ta konosí di Wardakosta kaba den pasado, a traha i okupá funshon di hefe di servisio operashonal di Hato i tambe e punto di hefe di sentro di operashon marítimo na Wardakosta. Den próksimo aña, Stephen lo eksperensiá un periodo importante na Wardakosta, den kual lo tin hopi mas énfasis riba trabou di inteligensia polisial. Esaki ta nifiká ku Wardakosta lo kondusí su operashon mas i mas a base di análisis. Último aña, Bas van Heeringen tabata envolví den, entre otro, seramentu di kontrato nobo pa e unidat aéreo di Wardakosta ku e término di 10 aña. Ekipo nobo aki ta hopi apto pa operashon di reskate riba laman, tarea di investigashon i vigilansia. Wardakosta ta bisa danki na Bas van Heeringen i ta yama Stephen Roll. Bon bini i ta deseá tur kos bon den funshon nobo den seno di Wardakosta di Karibe. Pa EA News, mi nòmber ta Farah Boekhout.